Ini ada kuenya lebaran yang bagus. Kumpulan guru-guru besar ini ada saudara kita ini ya. Wah, mantap ya. Dari Bukit Tengkorak. Dari Bukit Tengkorak katanya itu saudara. Ya. Kalau mundurin kaki cuma jangan. Nah, kita jalan dua. Banget melihatnya. Satu. Nah, ini ada dua jalan duanya. Tuh, jalan duanya. Tuh, jalan duanya. Jalan satu. Ya kan? Masuk kemari. Tidak. Juga kemari. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, ketemu lagi nih channel kami, channel Bambu Larangan. Nah saudara, jadi di video kali ini kami bersiraturahmi ke Jalan Selapanjang. Panjang. Ya. Nah kalau siapa lagi? Kalau bukan kita bersiraturahmi ke guru besar dari Seliwat Togok. Nah, Babeh Jamsari, Babeh Jampang, yang nggak asing lagi. Nah, jadi saudara di sini banyak sekali nih, waduh, iya, juara-juara guru-guru besar pada kumpul nih, iya. Kami berkah banget bersiraturahmi ke rumah guru besar kita ini. Nah, jadi saudara, ya ikuti terus kelanjutan video kali ini, ya bagaimana cara kita menjalankan Seliwak Togok dari mulai kembangnya, jalannya. Nah, udah gitu saudara, bagi yang belum subscribe, subscribe dulu ke channel kami, channel Bambu Larang. Tapi jangan lupa tekan tombol loncengnya agar saudara tidak ketinggalan video yang menarik dari channel Bambu Larang. Oke, di samping kita ada Bang Jamsari, Babeh Jamsari, ya, guru besar dari Seliwak Togok, saudara. Nah, bagi kalian yang ingin belajar langsung datang aja nih, ya, ke alamat Jalan Selapajang, Jalan Pajang ya, Dea, Jalan Pajang, ya. Nanti akan kami tulis di deskripsinya, ya, nomor Babeh Jamsari, ya. Bagi kalian yang ingin belajar langsung telepon aja, ya, WA, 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 gitu. Nah, lagi pula di sini juga, waduh, guru-guru banyak banget ini guru-guru ini, ya. Oke, saudara, ikutin terus, jangan kemana-mana. Ini dulu nih mana ya? Ini dulu masih sekolah SMP. Sekolah SMP kan? Iya. Cakep nih. Kayaknya ada apa, Bang? Sloyo ya. Napas lu jangan terlalu ambisi. Ya, aturlah pernapasan. Ntar Jadi jangan kita ke bawah. Hai. Hai, ini dong. Badan kan. Ntar dia masukin ke YouTube, gua rugi lagi aja. Santren nih. Sorry nih, sorry. Videonya lanjut. Oh, udah kan udah selesai. 2001. Iyalah, kemarin kita mau ngapain, mau ngopi. Orang udah mau pulang kerja dong dia. Tinggal mulu sih. Ntar kembangannya lu gue suruh lu. Baca langkahnya lu, jalan satu. Siap, siap gitu. Gue pengen lihat. Ini pun udah dibuka. Meskipun bingung nggak yakin. Gimana? Hati-hati. Iya, ngopi dan Iya, juga. Iya, kok. Itu akhirnya udah Udah karang janji. Ada pengeluaran namanya. Iya, habis ya gimana, lapangannya kecil kita jaga. Kalau tempat ini Awas. Ini gorengan nih. Di atas, mukanya di atas. Ini ada di atas. Aduh, kayaknya capek dia udah jatuh. Waduh. Lagi. Ntar dulu, atur napas. Jangan nafsu. Gua ngeliatin gak capek. Gua ngeliatin. Hati, cabang cengklong, Bang. Oh ini. Iya. Cuman dia kadang-kadang 2 minggu sekali kemari. Saya lihat perkembangan aja. Dia belum ada bohong. Ya udah Tadi pada boleh. Dia yang ngomong. Ah, Mah lu ambil. dia ngomong capek kondenya sekali aja udah. Oh aja dah. Nah, udah. Pinggir kali nih kita tuh. Dekat Haji Sadi situ. Pas musola Jalan kali. Oh, yang sebelah lah. Oh iya ya. Iya. Itu be kan langsung silang deh. Iya banget ya. Itu kan udah digabungin sama silang. Iya, iya. Kita coba silang beri koreksi dulu. Maaf bang ya, kalau saya kalau melihat pegel silang ada yang salah ya saya. Bener-benerin Bang Guru, iya. Saya kesilangan apa? Iya. Mamat, belum kayak saya deh. Iya lah. Belum kita. Iya, beda ini di pusat. Nih. Iya, lagi. Kalau di sininya yang ini nih, yang ini jangan langsung kemari ya. Nah kalau mau sabet, kalau dari sini ingat jempol kaki kita udah diincek, ya kan? Nggak usah ini, ya. Tuh. Kita tarik tuh, biar supaya dia kesono tuh. Masukin, ya. Tek. Tek. Gua bawa mulu. Maaf, maaf. Wow, ini tahu sini aja ya? Iya. Penuh ini. Iya. Yang bagus itu. Ya masa suasana lebaran, ini kayaknya lebaran. Yang bagus. Ya, kalau silang kalau udah ke sini. Ya senior aja nggak dapet itu. Lagi gini. Ya. Satu. Ini pas posisi jangan ke pancingan. Pancingan gitu, pancingan juga itu bisa dapat. Kalau nggak Pasin. Ini kan Jangan turun goyang. aja biar nggak dapet tuh. Iya, itu kan nggak ganggu. Jadi kalau masuk tuh, kadang di sini belum nyampe, ya kan? Tuh, biarin di sini. Udah tarik ya. Tangan mah orang semua bisa, kaki usahain. Toy aja ya. Tuh satu lagi yang kiri. Nah, bagus yang kiri. Posisi. Coba pukul bagus. Emaknya dia. Ada itu. Woi, besar. Coba tangkap. Coba tangkapnya yang pasin. Ah, secara. Jangan terlalu yakin sama tangkapan lu ya. Iya. Jangan terlalu yakin coba, tapi itu pelan. Kalau bilang buru-buru gitu intinya. Oh. Ya. Coba Kalau rajin, belanja pada habis maghrib. Tangkapan yang rapi, tangkapan mah Kalau kayak banget. Bang, datang ke tangkar, kita nggak berani nolak. Ini kena nih. Cuman kalau kita lagi di jalan, kita Iya. Coba yang cakep man. Nah, pasin. Nah, pasin. Ini patah. Oh. Pasin. Jangan kaget. Grogi kayaknya dia. Jangan kaget. Masuk lubuh. Lu masuk, coba masuk sini. Masukin. Pokoknya lihat, karena dia grogi udah nih anak gua. Istirahat sebulan. Istirahat sebulan. Pasin. Ukuran itu. Wah, cakep. Badannya. Badan. Tahu nggak Takut ini nggak ketahan. Jemol. Kagak, dia belum punya kendit. Babe baru pukul aja nggak apa-apa. Masukin aja. Pukul yang habis. Gak bakal kena, gak bakal kena dia mah gak bakal kena. Kalau kena dia mah, kalau udah punya akal masukin. Ini nggak udah ada Jadi perhitungan, semua pukul. posisi yang namanya pukulan itu. Tuh. Tuh. Nah ini hati-hati tuh ya. Tuh. Sep. Perhatiin. Lu pukul gua tadangin. Gua tadangin. Ini yang kena. Nah, Udah nggak mau ditoyak dia udah. Pintar. Hati-hati ya. Hati-hati Mas, kalau udah posisi di sini, ini jangan masuk, umpamanya masukin. Itu bahaya. Nah, akal ini nih. Nah, tuh, ini kan masuk tuh. Lu mau kemana? Ini udah jatuh tuh. Jatuh. Siap habisin. Oh iya. Siap, nah. Begitu habis. Pas tuh. Ntar dilihat aja ntar. Awas, jangan terlalu Tangkep dia. kenain aja. Ntar setelah orang itu main baru habisin. Pasir. Ini lu nggak mau gerak. Tutup bingung ada enggak? Tutup. Coba buang. Nah, hati-hati. Ini hati-hati dong, jangan begini ya, ini kena. Makanya ini hilang. Karena ini tuh Mas. Nah, kalau di sini udah masuk, buru-buru ya. Usahain kunci. Masukin sono. Nah, masukin aja. Ya, ya. Baru kemarin. Baru kemarin di bawah sih. Baru kemarin nih, Ji. Iya. Kalau tangan udah masuk ini jangan sampai kesentuh badan kita. Tangkap coba. Tangan lu udah pas tuh. Masuk ke sini kalau pelajaran tuh. Udah nggak kemana-mana. Tuh kan nggak ada. Habisin. Aduh, telat. Salah satu buka tutup kurang ya. Makanya kalau udah ditepuk di sini hati-hati ya. Mana yang kena? Ya, jangan terburu-buru. Itu kemaluan udah beset. Nah. Kalau pantat pegang. Nggak usah kita kedudukan. Pukul. Siap. Nggak usah kedudukan. Kenapa? Ya udah, yang mana saya belum minum, Ki. Terima kasih. Kemarin kita sebagai Nggak usah kita makan nih kaki gua. Ini jangan dibawa ke belakang, jangan langsung nih. Langsung masih kelihatan. Set dia. Ya, tapi bawa begini cuman jangan usahain supaya ini nggak kena kepukul. Ya. Nah, baru jadi toya. Nah, Tuh, pegang toyanya bener. Ini nih, ini intinya nih. Penyakitnya nih. Tet. Gua pukul. Tet, ya. Nah, lu libat. Tet, tet. Nah, tet, tet. Gua pukul lagi. Pak. Masuk toya. Nah, gitu nih, nih. Tet. Tuh, ya. Nah, nih, seperti ini. Tet. Tuh. Yang mencari. Ya, Ya, untuk setengah aja ini. Alhamdulillah. Ini pertama nih. Ya. Ini Bapak Suri yang pertama. Pertama. Dan mau dan mau dan mau. Ibu, nyari ibu. Tuh ya. Ini masuk nih. Karena pasti gua mau toya, nih gua mau toya hilang, karena pasti kan gua mau toya hilang, hilang pasti ngebat sini. Tek. Gua kasih muka. Sini tak kena pukul. Paham. Kena pukul ini bahaya. Ngerti. Gue ini minta apa ini? Tuh. Kagak, saya mah nggak jaga. Ayo mah. Kalau ada jaga saya mau ikut. Ini agak bahaya ya, makanya nama lu. Tek. Udah, kalau ada saya mau ikut. Pas ini, tek, hilang, tek. Ini ke pas ini. Tek, nih kan ini. Toya, tek, lu lilit gua hilangin itu. Tek, gua hilangin. Tek. Tuh, ini masuk. Bes. Nih, jadi kita kaki. Di sini gua ngurusin. Tuh. Kalau kagak kita cerita di sini kita ngeri ngecek loh. Jadi tek. Tek. Ya kita tahan di sini. Makanya tetangga pada merah mulu kalau lagi itu anak-anak. Jangan sampai lewat. Bahaya. Jadi tuh seirama supaya ada. Tek, tuh. Nah, ini buat ada kemari, ini buat ada kemari, ini buat ada kemari, ini buat ada kemari. Jadi semuanya kuncian. Kuncian. Kuncian semua. Sip ini ya. Ini kan mukul dia. Sini. Ini berarti Sini. kembang pecah dong. Kembang pecah. Nah, kalau udah masuk ke sini, tek. Ketolongan lagi dia. Ketolongan lagi, ketolongan lagi katanya. Tangan itu ya. Jadi dia sirama. Tuh. Tuh. Nah, ingat nih ya. Jadi tangan itu. Tuh kayak lipungan itu. Kalau dia udah belajar, udah boleh belajar main. Ini dia. Cang, yang banyak aja. Yang almarhum itu. Yang ngomongin. Nah, ini masuk boleh tek. Iya. Tinggal geser. Oh iya, itu Masuk sini boleh. Kita mau pecah pala, tek. Boleh. Tek, boleh. Tek, jadi kita mau main. Karena kalau kita udah main ini, Rame, ini mah nggak tiap hari gitu. dan ini yang penting. Jangan, apa, santai. Kayak biasa latihan aja, anggapnya nggak ada orang. Oh iya, nggak ada gua nggak ngasih itu. Aji. Kaget. Ini nih, lu jangan ambil ini. Gua pesen, gua kagak pernah ngebilangin lu kalau udah ngambil toyak. Jangan over ya. Nggak pernah gua bilangin ngambil toyak, ngambil pukul sini kan? Jangan. Nggak pernah kan? Gua ngomelin ya sama kaki nih, gua ngomelin nih, komplain gua nih. Jangan yang palang pintu dulu itu. Ini palang pintu. Kalau Tuh. kita bebas. Kalau mau pancingan, tek, anjing, tek. Kita baru nyampe rumah. Tuh. Lagi otak. Pak ya. Kalau mau pancing, ini cuma pancingan doang. Pak, pak. Tapi aslinya pukul be ya. Hasil pukul ya be ya. Hasil pukul ya. Iya. Tuh, tek. Terusin tuh, si masukin. Ini hati-hati nih. Nih, hati-hati nih. Itu tangan lu Iya. biasa itu. Senior tuh mereka ngelirik. Nah, hati-hati tuh. Iya. Pokoknya kalau pas tek jadi buru-buru rapat itu. Wih, tuh. Tuh. Ih, jangan ditarik dulu tuh. Tekok. Kalau ditarik, jadi abang bang yang bagian pengajar yang ngatur. Dia tarik karena dia takut. Jadi umpamanya gini. Ini kita ngajar. Ini kita ngajar nih cara ngajar orang. Ini kita giniin ya. Terus dia tarik, jangan biarin. Berarti dia mau punya akal sendiri. Kita yang sebagai Yang ngebat. pembina. Ngebat. Oh, di sini berarti karakter dia. Tuh. Coba ente tarik, hilangin. Nah, kita yang mulai. Oh, kita yang berubah. Iya. Iya udah. Tarik, mau pukul pukul aja ya. Nih ya, hilang. Set, set. Tuh. Oh, gitu. Kita. Nah, boleh. Iya gitu. Hati-hati ya tuh. Set. Awas, gua nggak Berarti mukul. kita yang Gua mau nyolongin ini. Iya, sebenarnya. Iya. Bukan mau kita. Ini patah toh Mas ya. Enggak, pokoknya kalau kita mau kita ini Tuh. Jangan, Usahain jangan kalau lilit begini, coba ente pecah pala, pecah. Nah, tapi ingat ya, ini orang jahat nih. Ente dia si jahat ya, pecah pala. Tut. Ini hati-hati sob. Ya, ini mudah. Ya, ini hati-hati. Itu udah batet. Ini udah patah. Satu titik aja Kalau kita mau bantu begini, Ya. udah posisinya nih. Kita kan hilangin. Iya, masalahnya kan kita udah tahu nih, kita mau ngebantu tahan tuh. Iya. Masukin. Kunci. Ini pun udah kena. Tuh, dia kalau udah wajib sini kan ke sini. Nah, ini kalau salah masuk dorong. Hancur. Wih, Jangan takut. Usahain main toya lagi. Balik. Iya, kalau dia balik kan. Ini hati-hati, ini hati-hati. Ini hati-hati. Nih, dari gaji subuh bawa ayam, jadi enak buat tanding lain dan enak ini nih. Iya, kita lagi ada waktu makan tulang satu lah ya. Tuh tanya sekali doang ya. Kaget gua. Kayaknya sih dia main masih dia baru lipat. Kaget. Oh, privat. Jangan jadi kalau Nih sekarang Daki, Jaki begini dah. Coba ente tenaga tenaga kuat kuat tenaga aja pegang, pegang. Jangan sampai bergerak. Jangan sampai bergerak. Jangan sampai bergerak. Kan gitu. Coba serius, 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 serius. Serius, tangan serius. Iya benar. Yakin, Iya, banyak gitu. yakin, yakin, yakin. Kalau yang aslinya mah guru mah cuma diem aja. Iya, Banyakan sih, benar. kalau dia memang lanjutin lanjutin. pelajaran Yakin? dia memang dia ingin banget takutnya. Yakinin, yakinin, pas, yakinin. Tuh, dia kan masalahnya kan memang Berdua mana? Nggak mungkin ditarik. Mau naik, pegang berdua mau aja. Mau nanya. Jadi posisi badan kita semuanya kita atur. Semua. Tapi berarti kekuatan ada di sini. Iya, jadi antara pukulan kita semua. Puter ya. Yang kuat coba, kayak babe gue pengen kayak babe. Jangan dua. Cuma tangan lain sini. Lain.